vos te vas a tocar más largo de todo. ¿Cuántas palabras son? 2 palabras. La primera. Robot. El. Robot. El. Uno. El minuto. El primero. El primero. El primero. El único. El único. El para. El dedo. El dedo. Pero 3 dijimos el dedo. ¿El dedo? ¿Así se llama la película? ¿Qué pasa acá? Bueno, ahora se con la dale, botella. Girá con la botella porque tú dijimos yo. No, vos la dijiste. Yo no dije, pero. ¿Qué tiene que ver? Ah. ¿El dedo? ¿Yo paso? Sí, vos pasas acá. Ah, depende de los numeritos. No, los numeritos. Está bien los numeritos. No, ya está, digo cabo, bien. Pasa cabo. Se le dio un palito cabo. No. Mirá, no te voy a sacar, mirá. Más fácil, Mirá ¿estás dónde estoy. grabando? No estoy grabando. Mirá. Este ya le vi ya. ¿Estás grabando? ¿No? Sí, está grabando. Sí. Pará. Y si es tu cámara, nomás. No, eso no, pero a ver. Va a gastar todo el espacio.